Lubanga, kite aye me bedo lakisa wek me weko roca pa dano. Wakwayi pi laticci James Opio, ma tin oweko lobo man. En yam tye ki yeo ki gen i komi, wek odony dongo i gang ma kiyubo pire. Man aye ngec macego cego ma abiminiwu ma mako kwo pa lato latinwa Opii James. Opii James kinywale i nino dwe abici me dwe me abiro mwaka 1990. Oto i nino dwe aryo me dwe me angwen mwaka 2024. Wonne munywale kilwongo ni Muzee Wuo Bosco, kakane kod Paikap i Nwoya. Mine munywale kilwongo ni Lakei Sunday me kaka pa Rono ma tye i Nwoya District i Acholi Sub-Region kany. Kwanne ko dong owoto nining? Latinwa ocako kwanne ki i nursery i Police Nursery School. Ka lacen en ocako primary-ne ki i Pece Primary School ma okwano cakke i P1 naka wa i P7. Lacen en odonyo i Gulu Parent Comprehensive College i cinia ka ma en okwano iye ciniane. I nge tyeko kwanne, en odonyo bot jo me AAR ma ene-ni Driving School, jo ma gipwonyo jo ma mito dwono motoka. Otyeko meno, niye ni kodong tye nining? En omako baticimo ki i Holy Rosary Catholic Parish ma tye i Gulu Archdiocese. Omako Komunio me acel ki i Holy Rosary ki Sakaramento me Konfirmacio weng ki i Holy Rosary Catholic Parish. En oweko dako acel ma tye nyinge Aber Juliet. Ode ko dong nyo tye nining? Latin ma James Opio i kare ma kwone rwenye, en nongo i wi lobo Lubanga omiye mot me litino abongwen weng pi kwone-ni ma nongo gitye ma en onywalogi. I kom litino abongwen-ni, Lubanga olwongo adek woko komgi pe, ento ma otenye, otenye litino abicel makwo. Ngo dong ma tin weko wan ogure kany i kulu malit kit ene-ni muweko kombeddi latinwa dong pe i kinwa ni? Latinwa daktar otiyo i kome me niang ngo mukelo to, ci daktar otugo ki adwogige. En oto ki adwogi me lweny ma kilwenyo kwede i kome i nino Easter, Easter Monday. Jo mo aye gulwenyo i kome. Ci lweny eno-ni, kare ma daktar otimo post-mortem, onongo ni acwinye onywak oko. Me aryo, onongo ni remo opong i obur oweko okelo peko matek me yweyo ki i kwone. Kwone dong orweny onyo dwe aryo me dwe me angwen ogwoko ni Easter. Man aye kwo pa latinwa ma cego cego ma wayubo pi gure ma enoni. Apwoyo. Kombeddi dong wabino ka ciko en wek owot maber. Kadi bed cwinywa cwer pien en owekowa, ki tungcel bene cwinywa tek. Kadi kombeddi wabiket i komo, ento kica pa Lubanga bigurowa dok kacel i Kerre. Wonwa me tye i polo, Ker-ri obin, mitigi tim i lobo kit ma gitimo i polo. Min wan kica mewa madit, wek banyowa, kit ma wan aweko ki lubanyowa. Pe iwek kiditwa, ento larwa ki i gin marac. Amen. Woro bed i kom Won, ki kom Wod, ki kom Cwiny Maleng. Kit ma okwongo bedo con, wa kombeddi, ki wa pi naka. Maria maleng min Lubanga, leg pi wan lubal, kombeddi ki wan towa. Amen. Kuc ma bedo naka mi ki James Rwot. Rwot lacwecwa ki dong James i nyimi. Yatariya man lanyut ni yatariya mapek ne otiyo i lobo. Koni ka en oo bote Rwot wek onong yweyo kabedo me i lobo. Atika ne yatariya man waketo i paco ma kome gudong ki yatariya mapek, yatariya me neno lutino, yatariya me nyuto anyim pa lutino. Kricito ocung ki paco wek anyim pa lutino obed maber. Walego i nying Won ki Wod ki Cwiny Maleng. Kuc ma bedo naka naka. Wek gileng. Konyo paco pe oloko litye kun gin onongo watye ka gone makwa wek wagam dong ci wati i kom maber tutwal. Eni bene anyaka pa OP, eni latin ma agikki pa OP ma wun wungeyo gin mutimme i kom latin omine madit kare mukato angec. Eni aye latin ma wan, wan macalo technician, wan omiye mere nying ma walwongo alwonga ni Hero pien latin ma o surviving cobo kore abicel ma gikoro ki pala i kome, en ni bedo hero dok latini eni pe watye neno ne wan calo technician pe watye nene ki wang me tuko tuko. Cwercwiny Cwercwiny tye mukero woko atamo pe ki lok madwong tutwal ento amito akelwu jo mukonyowa wek otin ocwalo ominwa ki kuc walego ni Rwot ogwok kwedwu i ka ma jo ma kitgi beco ywe iye. I botwa kany watye ki technicians woko weng ma gulu, watye ki lurem, watye ki lucat bongi, watye ki lutim biacara mapadi padi weng gitye i kinwa kany. Jo mukene gua as far as Adjumani, jo mukene gua as far as Kampala. Becen tye kany, kadi 500, kadi ciling 50, bin, kel, iketi. Ni in Rwot tye ki neno otinoni, pworo Lubanga tutwal piri. Alego ni ngat acel. Dok wan cal technician pe nen luwotwa nyo lamembawa oto, gin ma watingo. En ni jami madok i kom yik weng bedo i wiwa. Oweko koni ka itye ka penyowu ni pingo tye ka timme kumeno, en ngec ma myero ami in ibed iye ki ngec. Ma ciling en me neno tye i baica bworo-ni, eni amito ocito bot ngat a tye ka gwoko latin ma titidi eni ma kiweko nono giretti ci pe ginwen ki jami mukene-ni. Ma eni ka ngat a tye ka gwokone-ni en aye mubedo-ni ci oa bino bota kany wek ami ciling nyo i cing en kikome pe dok owot ki bot ngat mukene mapat. Ciling ma wan ajuko me konyo to en aye mudong eni ci anongo ni pe waromo doko kwede pien ni obedo tek giwa me bur ka neno latin-ni. Twero ka dong ma wamiyo gin dong gineno wakato ki i olo nongo gin mo tye ma wamiyo. Tye kany ciling alip 500 ma amito ocito straight bot ngat agwoko. Man mic pa latic maber ma ineno t-shirt-te gitye ka ruko ki eni. Onongo ni kit ma wan bene wacito wajono kore, onongo en bene miyo gin mo i baica. So weng ducu tye amiya wa imi bot latin. Baica acel dok ocen ma kanga ke otiyo ocito otiyo matek ci wiye ool cito yweyo wiye pe o gutyeno gang nongo oa ko onamo ko moni aneno ocoyo kany alip 53 weko ducu watye wamiyo cinge straight away. Pioneer Phone Center, Phone Service Center, meno eni weng dano ma tye i kinwa, watye ki Fix It Phone Service Center, watye ki Big Brother. Ki dong wapwoyo tutwal ladit ma pol kare cwalowa i yamo ma en bene obedo larem OP matek pul, man ladit Diben me Lakwed TV kombeddi ma oneno i jami ma tye time ni jo mukene tye nenone i yamo jo mukene tye nenone i television ladit ma kome eni wamine pwoc kong. Ki dong ma peya ngat mo otito an pe abitito lwak aye owaco ni cawa tye an abitito wiye wiye ne aitito ki cwer cwiny ka ngat obimaka i cwinye omaka. En kodi lamego acel-lu eno ma yam kelo kiniga weko dako pa pa OP bako lutino ma latin ma mega obuto tye kany-nyi. En aye lamego acel ma kombeddi oweko meno to. An ape ki twero me nyuto kome, kadi bed tye i kin dano nyo pe, ento lok ada mitte awaca. I kare ma OP cito i ka namone gin ki lawote ma tye kany ma olworo wa loko, lamego-ni olubo kor cware, ocako lweny i kom cware ki i gang namo, aye tongo wiye wiye. Kare mucako lweny ki i gang namo, lawotwa acel ma ominwa ocoko cwinygi wai odok gang otyek lokke ki gang. Jo-ni o gang ma jirani moko lamego-ni pe bibedo ki woro i kom cware. Ca weng lweny, ca weng lweny. Ci gulwenyo naka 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 wa kudiko, guketo jami i ot-to weng. Ma kudiko romo ma en niang ni OP tye ringo ka cito ka reporting i police lok kom domestic violence. Lamego ni ringo telo OP o cito timo gin ma abili boro aboa ni counter accusation. Cito kwongo o i police. OP dong o kunu nongo en kunu. Ki kunu dong Police dok neno en OP James tye ki ret madwong giwaco ku in kong dok iringo igam waraga pa police. Cito gamo waraga pa police ki mar ma en tye kede i kom dako ni dugu police penye ni waket dako ni iye OP wa ikur owek obed woko wan obityeko lok-ki. Kumeno OP dugu botwa i taun nino eno-ni, caden dwong, Charles gitye, Chris gitye, Simon en OP dugu ka tic i kinwa. Tiyo ento o ca apar me otyeno kore boyo wa i en tye winyo kore wa cinge kany gicubo ki pala. Ringo dong cito i ot yat. Agikkiwa me neno OP nino en obedo ennu. Dong an pe abiloko lok kom kono kot mutam kono ngo, but gin mutime aye ennu. Ma ka daktar omoko ni lwenygi ma gulwenyo ni en aye obedo adwogi to to eno ni, ci daktar aye obimoko an pe abimoko. Ento lamego ni gimako. Lamego ni wayenyo ki bom. Peya okato mwaka acel, wan pe wabedo gang kany i kit peko ma kite ene-ni. Ma lakwara, latin pa lato ma tin dok wakano-ni, wakano kome. Meno obedo dwe me angwen mwaka mukati. Ci walego Lacwec ogwok tipo pa litino man weng ka maleng. Gang tye ka lingo ma mono mono. Ret kany dong odok adek. Dyele ki laro kong. Man omor wang dako can obino ocubo latinne ki kany. Man tin lok OP doki James. Waneno kwene. Won kom acel iloko kom lok macalo ladit ma mwakane okuto, ma wiye okuto yamo. Wan awinyo i rwom me telo wawinyo nguru nguru ma awacci immediately ka lyel oket kacokke matitidi omyero obed i nge lyel eni gigang kany ci gigum maber. Won kom bene dong opoyo wiwa latamo ni nero wun ma bino wutye ki tic atima ma pud pe oa ki lukumu omyero wunen ni wubedo. En atye wacciwu lok ada, caden cago owaco ka Gilbis mo tye bene oonyo i ngeta kenyo wek acito ma iya yom. Wadwong i lyeli i Vanguard ti lyel abicel weng waketo i cing Lubanga. Anyira wa wun wumito ni wubor abora ni an wek amiti ba ocan nongo kong mamana oto I am not prepared to harm the mother in law wutye kany. Awobi ma minne pud kwo pe atye ready me settling kidi wang amito to pingo iloko lakit leb. In ominwa James Opio, akiro pii maleng i komi, lanyut me lwoki wek ibed maleng. Kuc ma bedo naka mi ken Rwot, wek en oywe kuc. Wakiro pii man maleng i kom jami ma kitiyo kwede. Wakiro pii man maleng wek gulonye. Wek ki gimake marac ma twero lubo korgi, ma bedo calo ariya obed pe. Pol kare ariya a ki i tekwaro ka cito ngolo i wi dano angola. Kikweti gin ma tye anyim ento dong gin mua ki i tekwaro. Wek ki to ma i kame tekwaro pe olub korgi.